Aster la, mo pas kamarad Rajendra Ramen, ki enn militan lalit, e li, li pou koz lor kreol ekrit dan All Workers Conference pandan 5 an. Voilà. Alor, tit la, Kreol ekrit dan All Workers Conference. Neoliberalis koumanse inpoze par patron e gouvernman dan bann lane 1980, 1990. Mo pe konpran neoliberalis vedir kapitalis kot tir tou gard fi. E apartir 1991, sa akselere. Sa lepok la, FMI ek Labank Mondial ti pe inpoz li partou, inklir Repiblik Moris. Sa neoliberalis la ti menas drwa aki klas travayer o nivo mondial. Isi, lalit ti santi li irzan pou klas travayer mont enn defans. Alor, an 1995, li propoz Ledikasion pou Travayer sey inifie sindika pou enn repous. LPT, kouma nou tou kone, li promouvwar emansipasion travayer an zeneral e atraver langaz maternel an partikilie. Alor, LPT ti inisie seki pou vinn All Workers pou kontre tou sa atak frontal kont klas travayer. Mo ti al dan enn de konferans kouma delege LPT, mo finn konsilte arsiv lalit ki finn gard enn parti listwar sa lepok, e interviewe Lindsay Collen ki ti manb dan National Organizing Committee All Workers. E mo pe partaz inpe konteni dokiman an kreol. LPT ti fer apel a tou federasion sindikal, ti ena 10 sa lepok, pou zwenn ansam ek LPT dan seki ti pou enn sel konferans pou sonn sonet alarm lor danze neoliberalis ek so privatizasion. Zot ti dakor, zot tou. E ansam ek LPT, zot ti organiz enn sel konferans apel All Workers Conference. Telman atak ti frontal ki totalite federasion ti reponn pozitivman. Zame sa pa finn arive koumsa, ni avan, ni apre. Seki pou vinn enn gran fron sindikal ki pou dire pandan 5 prosenn lane pran nesans. Delege depi diferan sindika, 1200 delege, ti partisip pou organiz sa All Workers Conference la dan Octavie, kot lasal ti deborde. Ti sipoze enn sel konferans, 16 pixel. Me lafin premie konferans, enn delege ti lev lame, diboute, propoz enn rezolision ki sa mem lasanble, 1200 delege, pran desizion pou rezwenn exakteman enn semenn apre gouvernman prezant so bidze, dan 2, 3 mwa, pou enn repons sindikal inifie. Ti vote par lame leve, antouzias. Sa finn prodwir deziem konferans. Finalman, ariv lan 2000, ti ena 18 konferans All Workers antou, plis boukou lezot travay. Klas travayer finn resi kal sa atak la inpe, sirtou li finn kal privatizasion servis sosial, kouma dilo CWA, elektrisite CEB, ek lopital, ek lekol, e osi finn kal demantelman welfare state e degradasion kondision travay ek sekirite anplwa. Zordi, kan nou pe selebre Zourne Mondial Langaz Kreol, nou pe sezi lokazion pou kontribie. Nou pe expoz ou kouma langaz kreol ekri ti servi klas travayer dan All Workers Conference. Langaz kreol ti e touzour koumsa, enn eleman inifikater e fasilitater ki amenn refleksion, analiz, priz desizion e antrenn aksion an komin. Kan nou servi li, nou reflesi avek presizion e dan enn fason natirel. Kan mo finn konsilte arsiv lalit, mo finn trouv dokiman tou kalite an kreol. So langaz bien avanse e lor size polisi gouvernman. Ala enn ti seleksion. Mo finn mem trouv white paper. Dokiman antie lor size kouma privatizasion, kouma transpor, kouma pansion. Ki enn white paper? Normalman, li enn dokiman gouvernman kot li donn so analiz lor posib nouvo polisi. Lerla ouver deba lor sa baz. Apre deba, li pou vini avek enn sanzman lalwa. Me gouvernman pa ti pe fer sa. Li ti pe zis vinn inpoz privatizasion ek lezot laspe neoliberalis. Alor, All Workers ti fer white paper. E li ti fer li an kreol. Ti ena osi draft pou sak white paper. Sa osi an kreol. Ti ena minit diskision an group dan konferans lor size white paper, osi an kreol. E finalman, ti ena dan konferans. E finalman, ti ena white paper limem lor sak size. Sa finn pli gran zafer nou finn aprann. Ki manier sindika finn kapav fer white paper? E travay gouvernman sa. Me travayer dan sindika, zot mem roul servis sivil deza. Zot deza konn tou seki bizin kone. Kan met latet ansam, zot ki anfet deza kapav roul pei, travayer. Sef ek bann kapitalis ki anplis. Pou donn enn lexanp, enn draft white paper, drwa pansion. Mo pa pou li devan. Me an zeneral, kan li koze, ena enn tit lor bann atak kont pansion. Ena so filozofi, pansion vieyes, ki gouvernman patrona pe rode. Apre, plan nasional pansion, pansion dan servis sivil. Apre, gagn enn defans sindikal pou drwa a pansion. Sa ti ena apre trwa, kat koumsa. Mo finn trouv Kreol osi enn lagazet. Konferans, All Workers Conference. Pa piti. Vwala, All Workers Conference. E la, ti mete lor la, ki manier konferans la pou deroule, lalis bann diferan workshop pou ena, li pou bann ekrir pou bann responsab bann diferan group pou organize la. Se ena sa. Ofet, ti ena osi bann form aplikasion pou All Workers. Zot nom, ladres, mo pa pe mete lor la snack ki mo prefere, mo prefer zasar legim dan mo dipin, mo prefer poule dan mo dipin, sa an kreol mem. Apre, ti ena lalis workshop lor globalizasion. Tou bann diferan workshop ki ena, sa osi an kreol mem. Me ofet, ti ena boukou, tro boukou mem dan lalis ki ena, bann diferan dokiman ki ena. Me si bann dimoun interese, zot kapav, apre, mo dir zot bann dimoun lalis, zot kapav trouve plis. E anfet, sa la pou dir ki mo finn trouve ki pei la nek kapav roule, kouma All Workers Conference finn montre dan nou langaz maternel, langaz kreol. Mersi.